What? Çok eğlenceli. Bir ses duydum. O ses de neydi? Bir şey yok. What? O da neydi? Bir şey beni gıdıkladı. Bırak tabletimi, bırak. Bırak tabletimi, oyun oynuyorum. Bırak. Of, nerede bu ya? Demin beni rahatsız ediyordu. Oğlum. Oğlum seni nasıl yakaladın? Bütün şakaları sen mi yaptın? Evet, bütün şakaları ben yaptım. Şimdi sen görürsün. Şimdi şaka sırası bende. Çok değişik bir slime. Çok değişik. Çok yapışkan. Baba. Efendim oğlum? Neye bastım ben böyle? Bu ne böyle? Bu da ne böyle? Sana şaka yaptım. Demek slime'larla şaka yaptım. Hadi slime'larla oynayalım mı? Yaşasın! Oh. Çok değişik bir şey. Bana bakın. Benimki de süper. Wow. Bugün çok eğlendik değil mi oğlum? Evet. Yuppi.